Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-akini n wass n lǧemɛa, 20 mayu 2022, akken ad d-nawi isallen ineggura i yeɛnan ladɣa ddabex uḍar, ladɣa ay yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken twalam i communiqué, akken twalam di le titre, les communiqués d-yeɣlin sɣur la JSK, qqaren un train peut en cacher un autre, dakini nezmer ad as-nini un communiqué peut en cacher un autre. D yiwet la série, les communiqués d-yeɣlin di la page Facebook n la JSK, mbeɛd imi i d-llan kra iɣeblan. Donc, ad d-nawi fell-asen, bien sûr, meɛna uqbel aya, ad d-nawi awal ɣef temlilit i d-itteddun azekka, d tilɣuɣa, dakini, deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, d yiwet temlilit normalement, ma nenna-t-id akkagi, normalement, d timlilit ad tili, ad tishil i la JSK, ɛla ǧal aṭas les facteurs, mačči d yiwen, mačči sin. Amezwaru deg-sen, Lwidad n Tlemsan, ḥseb attan tṣubb ɣer, ar d akessar, tṣubb ɣer la Ligue 2. Donc ur tettili ara motivée bac ad turar. Tis snat, wwḍen-aɣ-id lexbarat ad yili sɛan iɣeblan deg ubrid imi d-rzan ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu. Ass-akini, nesla belli, nesla-t akkagi, rien n'est confirmé, belli tella le bus i d-ruḥen, ɣlin en panne di tama n Belɛebbas. Nwala-tt akka l'information-agi, bla ma nvérifier-tt, bien sûr. D ayen i yeǧǧan diɣenni ass-akini l'équipe réserve n Tlemsan ur d-teḥḍir ara deg unnar umenzu n novembre. D ayen i yeǧǧan la JSK terbeḥ timlilit-ines, donc Ben Safi d terbaɛt-ines rebḥen timlilit s le forfait, par forfait. Donc, voilà d acu à peu près le climat, amek, est-ce que tura ad d-awḍen azekka, wiyaḍ Lwidad n Tlemsan tesɛa aṭas iɣeblan, mačči kan ad tṣubb, tesɛa aṭas iɣeblan, iɣeblan n tedrimt, donc, ayakini, bien sûr, d iɛekkuren imeqqranen, wa ara ixellṣen, wa ara ixellṣen déplacement, wa ara ixellṣen lmakla, wa ara ixellṣen iɣeblan i d-iḍerrun, aḥlil d trebbuyaɛ, akka i d-iḍerrun. Xas Lwidad n Tlemsan meɛrufet, tettṣubbu tettali-d, tettṣubbu tettali-d. Ad tṣubb aseggas-akini, qabel rien n'indique belli ur d-tuɣal ara ɣer la Ligue 1. Voilà, akka i s-tḍerru acḥal d abrid, ad tṣubb, ad d-tali, ad tṣubb, ad d-tali. Donc, Lwidad n Tlemsan, normalement, dayen, d nettat i attan deg umkan aneggaru, tilɣuɣa, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ quelques éléments, turar ar tura 29 temliliyin, terbeḥ tlata temliliyin, sur 29, terbeḥ tlata temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls, u texṣer 22. Tesɛa akkagi tura 13 tnuqiḍin, d taneggarut di complètement i ukessar, tewwi-d 13 n yiswiyen, wwin-as-id 60 yiswiyen. Voilà, donc, attan deg umkan aneggaru, nettat, bla ccek, ad teɣli, am nettat, am snat nniḍen, normalement, ula d nutenti ad ṣubbent, tamezwarut d Relizane, tesɛa 16 tnuqiḍin, u sin ɣer-s d Nnehd. Nnehd diɣenni tesɛa ḥaca 22 tnuqiḍin, lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen menacées, tella l'Olympique Lemdeyya. L'Olympique Lemdeyya attan tesɛa 34 tnuqiḍin, attan deg umkan wis 15, donc menacée, nettat akked Larebɛa, 36 tnuqiḍin, Magra, 37 tnuqiḍin, Ccelɣum Lɛid 37 tneqqiḍin, Lmuludya Wehran 37 tneqqiḍin. Tikini gar trebbuyaɛ akini, Muludya Wehran, Ccelɣum Lɛid, Magra, Larebɛa akked l'Olympique Medya, d tikini ara yefken tarbaɛt tis rebɛa ara yeddun akkagi d Nnahd d Relizane akked Widad n Tlemsan ad ṣubbent. Donc d yiwet gar trebbuyaɛ akini, mebla ccek d yiwet deg-sent ara yuxmen. Donc ɣef wayakini, la JSK normalement ad s-yishil le match uzekka ara yebdun ɣef lewhi n 6:15. D yiwet temlilit ara yesselḥu umfarag neɣ l'arbitre Bouwab, Cekrawi, Celli akked Ḥenṣal. Wigi d les arbitres désignés la commission fédérale. Ad d-nesmekti kan di temlilit n lerwaḥ neɣ match aller, terbeḥ-d la JSK dihna, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ di dqiqa tis 28 i t-id-yewwi dihna. L'arbitre n match-nni dinna yesselḥa-t Ben Ḥemmuda. Ben Sayaḥ dɣa mi t-id-nuddar, ad d-nini kan belli taggara les supporters n la JSK d netta i d-xeyyren belli d amyurar ifazen. Donc le meilleur, yeffeɣ-d, votin fell-as les supporters, azal n 68 u ticcert 64 ɣef 100 i votin fell-as, par rapport ar Uqasi, donc Ben Sayaḥ i d le meilleur joueur du mois d'avril. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, d acu azekka, ass-akini llant-d kra n temliliyin, tella ayen yessefraḥen d akkenni le Paradou texṣer zdat n Biskra, lweqt i JSK akken teẓram tewwi-d un bon résultat dinna. Donc texṣer Paradou, ay axaṭer Paradou gar trebbuyaɛ i yesɛan, yeɛni, par rapport à la JSK, teḍmeɛ ad tfak la deuxième place, neɣ di le podium, akken qqaren. Donc texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, lweqt ideg l'USMA diɣenni terẓa-yas iferriwen i le CSC, i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. D les résultats-akini d lɛali-ten i sin i la JSK pour la suite du championnat, bien sûr. Voilà d acu ara d-nini ɣef waya. Ɛmara Swayeḥ ikonvuki-d imyuraren n wulef, nettwali-ten tineggura-yakini, Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Ccixi, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Suyad, Buḥkak, Ḥerrag, Buxencuc, Lɛurfi, Manṣuri, Ben Sayaḥ, Ɛerfi, Mwaki, Waṭara, Nezla, Bumecra akked Uqasi. D wigi i d-ikonvuki bac ad ḥeḍren timlilit akini, mbeɛd, bien sûr, ad d-issali deg-sen anwa ara d-yuqem, anwa ara yuqem ad t-yerr, ad yurar gar-asen akkit, ad d-issali l'équipe n 11, umbeɛd d les remplaçants. Acu ara d-nawi, nniɣ-awen, ffɣen-d aṭas les communiqués, amezwaru, le communiqué i d-yeffɣen sɣur la JSK, ad ten-id-sɛeddiɣ yiwen yiwen. Tamezwarut, neɣ uqbel ad nessiweḍ ɣer les communiqués, d la visite akini, neɣ tajmilt i s-rran i Lyas Beḥbuḥ, akken teẓram d yiwen umyurar ifazen i la JSK iseggasen iɛeddan, bien sûr, c'est un attaquant numéro 10. Donc, Lyas Beḥbuḥ yerza ɣur-s Ǧaɛfer Ayt Mulud, akka d-tettwalim dakini, akked Racid Azwaw, donc rzan, rran-as tajmilt. Aṭas n wid i d-iḥeḍren diɣenni, aṭas n wid yettikin di terbaɛt n la JSK i d-iḥeḍren Tajmilt-agi rzan ɣur-s, iban-d deg uxxam-is, ɛla xaṭer Lyas Beḥbuḥ, tineggura-agi yuḍen, iduwa, lḥemdullah, atan deg ubrid, ncallah ad yeḥlu. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Donc, d wakini i d l'élément lɛali nebɣa ad d-nebdu akka yes. Tis snat diɣenni ila l'anniversaire n Ɛebdellaṭif Remḍan, le gardien, troisième gardien n la JSK, ilulen ass n 19 magu 2001. Donc, 21 iseggasen di leɛmer-is, amulli ameggaz i Remḍan. Ilaq ad iruḥ kan s leɛqel, bien sûr, tella la concurrence, Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Remḍan, ilaq ad iṣber s leɛqel, s leɛqel, d ass-is ad d-yufrar, ula d netta, ur ilaq ara ad ittḥir, les joueurs ur ilaq ara ad ttḥiren. Urar mliḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ, yiwen wass ad d-rren lmendad ɣur-k, ad d-rren lwelha fell-ak bac ad tuqmeḍ ar zdat. Deg lexbarat diɣenni i d-yeffɣen ass-akini, d akken Ouattara Muḥemmed Lamin yezmer lḥal ad iɣib, balak kan ad yurar azekka, umbeɛd ad iɣib, ad yerzu ɣer tmurt-is, ar Burkina Faso, anda ad d-yekki dinna di la sélection nationale n tmurt-is, di yiwen stage ad yebdu di 25 mai, ayama d 10 juin, lmeɛna-s ayama tfuk la saison pratiquement. Donc, Ouattara, ma yewwi-d kan iswi azekka d lɛali, mulac, bye bye, ayama d qabel, ma yebɣa Rebbi. D acu nniḍen, justement, ɣef la programmation akini akkit, les matchs en retard, la JSK tbeggen-d lɣiḍ-is, tamezwarut tbeggen-d lɣiḍ-is d Ɛli Buzid, donc, yiwen uɛeggal n la JSK, yedémissionné deg umkan i yettekki comme suppléant du bureau n la LFP, mbeɛd imi i d-yella le huis clos-nni i d-itebɛen timlilit gar la JSK akked Magra, d ayen i t-izɛafen, iwala axir ad idémissionné, donc yedémissionné. Donc, voilà, tamsalt nniḍen, balak i d-yeffeɣ un communiqué diɣenni ass-akini sɣur la JSK, d akken Doumbia ad iɛeddi en conseil de discipline. Doumbia, akken teẓram, d yiwen défenseur n la JSK, acḥal aya ur yurar ara, ur d-iban ara d acu n ssebba, acu ɣef ur yetturar ara. Taggara, yewwi-d awal en exclusivité di la chaîne 2, di yiwet n tedwilt i d-yettilin deg wass n lǧemɛa, gar 9 d 10 neɣ 10 d 11, gar 10 d 11 i d-tili temlilit, donc la chaîne 2, anda i d-iǧaweb, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nekk ur sliɣ ara ɛla kul ḥal d acu i d-yenna exactement, yenna-d belli, ɛla ḥsab ayen i d-wwin fell-as, donc, yehder-d kra ɣef uɣbel-ines, acuɣef ur yetturar ara, ɛla ḥsab akken t-id-wwin, nnan-d belli yenna-d: "Nekk ur sɛiɣ ara un problème d l'entraîneur, sɛiɣ un problème d la direction", ɛla ḥsab-is. D ayen i yeǧǧan la direction tessufeɣ-d ass-akini un communiqué, anda d-tenna belli ad sɛeddin en conseil de discipline, u Yazid Yarican ad d-yawi awal ɣef wayakini d zdat tɣamsa deg wussan i d-iteddun. Voilà, la JSK, la JSK i yetqellqen ɣef les matchs en retard, ssufɣen-d un communiqué anda ḍelben i la LFP ad ɛejlen bac ad d-ilin les matchs en retard, axaṭer bac ad d-ibin wara wid mi staɣeṭ, wid mi stixsi, akken qqaren imezwura-nneɣ, axaṭer s les matchs en retard akkenni, ma yella ifuk championnat, tarbaɛt nniḍen ad txeddem les matchs en retard, ad yili cwiya ccek ɣef lleɛb. Donc, ɣef wayakini, ssufɣen-d un communiqué, ma tebɣam ad t-id-nessken akka dakini, voilà. Hata le communiqué d-ssufɣen, anda d-nnan le président du conseil d'administration, Mass Ɛmer Yazid Yaricyan, anda yewwi-d awal ɣef lḥala ur ibanen ara, temlili, dakini yewwi-d surtout ɣef la rencontre-nni, la Super Coupe. La Super Coupe gar la JSK akked CRB, ur d-iban ara ma ad tt-uraren neɣ xaṭi. Donc, wwin-d le communiqué akkenni, mbeɛd tzemrem ad t-id-remontim, ad t-twalim, anda mazal ur d-iban ara, est-ce que ad t-uraren di juin akkenni, neɣ i lweqt ara t-uraren, lweqt ideg, ɛla ḥsab la JSK, nutni sɛan un programme, bal, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, pas officiel akken qqaren, qqaren balak la JSK ad truḥ en stage ɣer l'étranger, donc bac ad theggi iman-is. Donc, iger-d tiɣri Yarican i les instances n football, bac akkenni ad d-sfehmen tamsalt akkenni, ma ad d-tili temlilit akkenni la Super Coupe neɣ xaṭi, bac akkenni la JSK ad tvalidi son plan de travail, bac ad theggi i la saison i d-iteddun. Donc, d waki i d yiwen ucommuniqué i d-tewwi la JSK, terra-d lwelha deg yimḍebbren ɛlayen, bac ad d-inin amek. Tameddit akkenni, ffɣen-d isallen-nni qqaren, ɛla ḥsab kra ineɣmasen yettwassnen, sɛan les pages sont crédibles, qqaren belli la Super Coupe finalement ad d-tili di uqbel ad tebdu la saison i d-iteddun, lmeɛna-s, donc, le début du championnat 2022-2023, dinna ara uraren timlilit akkenni, donc la JSK tezmer ad truḥ ad tuqem, mais meɛna mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ur neẓri ara amek ur yettili ara communiqué, la communication gar yimḍebbren n la JSK d les instances de football. Normalement, ad tessiwleḍ, d-inin, ilaq ad ḥerken, ad awḍen ar dinna, ad sen-inin frut-tt-id, d acu d tinna akkenni. Xas yeɛni wiyaḍ la LFP neɣ la FAF, balak mačči deg ufus-nsen i tella, balak c'est au niveau du ministère, au niveau des institutions, ma yella d-ili neɣ xaṭi. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-agi, les petites informations. Balak yella diɣen un communiqué nniḍen, nniɣ-awen-t-id ɛla kulli ḥal uqbel, ɣef les matchs en retard, ilaq ad faken. Taggara, ass-akini, la LFP tefka-d akkit le programme n wayen d-itteddun, temliliyin i d-itteddun, tefka-tent-id merra. Justement, ad d-nfek les matchs yettrajun la JSK, i lweqt ara d-ilin, ad awen-t-id-nfek akka yiwen, yiwen, anti la date, et cetera. Tamezwarut, azekka ad d-tili JSK akked Wydad n Tlemsan, samedi 21 mai. Timlilit nniḍen gar Lmuludya n Lezzayer akked JSK ad d-tili ass n ssebt 28 mai, ama d ssmana i d-iteddun, twalam 8 yyam ara qqimen. Donc, wakini à huis clos, acuɣef? Xaṭer Lmuludya n Lezzayer xeṭṭan-tt deux huis clos. Donc, deux huis clos, yiwen tečča-t dayen, terragli, telɛeb à huis clos tikkelt iɛeddan. Tura, neɣ xaṭi, azekka ad turar Lmuludya n Lezzayer, ad turar à huis clos azekka timlilit-ines. Umbeɛd, donc, azekka, Lmuludya n Lezzayer, normalement, wid wara turar azekka, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ anda-tt la 31e journée. Normalement, azekka, Lmuludya n Lezzayer, 34, 34e, 32e, 33e. Voilà. Anda-tt la journée-nni, anda tt-nerra? Voilà. Azekka, Lmuludya n Lezzayer ad turar i Celɣum Lɛid, hein? Ad turar i Celɣum Lɛid. Donc, match à huis clos. Ah oui, yettwaxeṭṭa pour deux matchs à huis clos. Umbeɛd timlilit i d-itteddun contre la JSK, ass n 28 mai, ula d winna, ula d tinna, d timlilit ad d-tili à huis clos. Umbeɛd JSK ass n 5 juin, ad teqqim arma d 5 juin, diɣenni, waḥed n 9 yyam. Donc, ad turar nettat akked CSC dakini deg unnar umenzu n novembre, d ass n lḥedd, 5 juin. Di taggara, timlilit taneggarut n la JSK, taggara n tilɣuɣa, ad d-tili ass n 11 juin, d ass n ssebt, 11 juin, di Paradou. Paradou, normalement, i Larebɛa i tetturar timliliyin-nnes. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Bien sûr, tura llant leḥwayeǧ di lfayda n la JSK, llant leḥwayeǧ di lfayda n la JSK. Tesɛa zzher JSK, à la condition, ilaq ad terbeḥ timliliyin-nnes. Ma terbeḥ timliliyin-nnes, normalement, ulac wa s-ikksen la deuxième place. Ma yella ur tettawi ara akk la première place. Donc, il faut ad d-nini, ncallah, ncallah, nettmenni u xlaṣ. Donc, acuɣef? Axaṭer imi ara nexẓer la JS Saoura. La JS Saoura, tamezwarut azekka, ad turar timlilit-ines zdat l'Olympique Lemdeyya. L'Olympique de Mdeyya, l'Olympique de Mdeyya tekkat amek ur tettɛedday ara, ur tɣelli ara en deuxième division. Teqqel-d tineggura-agi tettelɛab kra. Donc, as-texleq iɣeblan i la JS Saoura, xas di Beccar. Umbeɛd, la JS Saoura, acuɣef la JS Saoura? Parce que d netta kan i iqerben ar JSK, tezmer ad tesqelleq. Donc, tesɛa timlilit nniḍen, ass n 29 mai, ad terzu ɣer Sṭif. Donc, timlilit akini ad teṣɛeb i snat trebbuyaɛ, ya Sṭif, ya JS Saoura. I snat ad mlilent, donc yiwet temlilit ad teṣɛeb mliḥ gar-asent. Umbeɛd, timliliyin nniḍen, normalement, tin n Nehd, ass n 5 juin, ad tishil i la JS Saoura. Di taggara, ass n 10 juin, tesɛa timlilit gar-as akked Larebɛa di Larebɛa. RC Rapide n Larebɛa. Donc, dinna ad taɛer f la JS Saoura bac ad d-tawi un bon résultat. Acuɣef? Axaṭer Larebɛa tekkat amek ad tsellek iman-is, ur tɣelli ara ɣer d akessar. Donc, u tesɛa un match en retard, ad yili difficile diɣenni, ass n umenzu n juin akini zdat-neɣ, di Wehran. Di Wehran, akken teẓram, Muludya n Wehran, ula d nettat tesɛa aɣbel, ur tbeqqa ara ad tṣubb, bien sûr, ɣer la Ligue 2. Donc, ad tewwet lmeǧhud-is bac Muludya n Wehran ad terbeḥ. Ma d Sṭif, Sṭif diɣenni i yesɛan cwiya le risque ɣef la JSK. Tamezwarut tesɛa azekka ad terzu Larebɛa, justement. As-teṣɛib temlilit, umbeɛd ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura, newwi-d awal déjà yid fell-as ass n 29 mai, donc 32e journée, umbeɛd 33e journée ad terzu ɣer Biskra. Biskra tsellek iman-is tineggura-yakini, ass n 5 juin ad turar yid-s. Biskra ad tewwet bac akkenni ad tklasi bien, imahat ad d-tiki di la Coupe Arabe. Voilà. Umbeɛd, timlilit taneggarut, normal, hein, 34e journée, ad d-terzu ɣur-s l'USMA. Est-ce que l'USMA ad telɛeb lleɛb normal neɣ amek, ur neẓri ara. Voilà, timlilit taneggarut. D acu kan, Sṭif tesɛa des matchs en retard. Eh oui, tesɛa un match, donc tamezwarut, les matchs en retard-ines zdat, donc, n CSC, le 1er juin. Wis sin tesɛa ad d-terzu ɣur-s le PAC, ass 8 juin. Umbeɛd ad d-terzu ɣur-s Nnehd ass n 14 juin. Voilà. Donc, le match n Nnehd yeshel-as, normalement, il y a aucun problème. Mais win le PAC, le PAC Paradou, attan quatrième place, CSC septième place, ad ḍemɛent akka la Coupe arabe, neɣ la Coupe de la CAF, normal. Ma le RCA akked la JS Saoura, la JS Saoura diɣenni tettxelli, bien sûr, ad tfak sur le podium, ma d abiha zdat la JSK, mais ma tsemmeḥ-as la JSK. Voilà. Umbeɛd, voilà, tesɛa timlilit diɣenni anda moyen, ad d-nini, ur d-ibin ma teṣɛeb neɣ xaṭi, Biskra akked Sṭif, Sṭif akked l'USMA. Voilà. D wikini i d les matchs, yeɛni, mi ara twaliḍ akkagi, normalement, c'est favorable i la JSK, à la condition la JSK ur tettruḥunt ara tneqqiḍin, ilaq ad tuqem, donc ilaq ad terbeḥ timliliyin-ines akka tineggura, umbeɛd, voilà, lḥaqiqa tḍeggeɛ les occasions, la JSK tḍeggeɛ-itent uqbel, mačči tura ara nettru ɣef temsalt. Les matchs-nni i texṣer contre Lmuludya dakini, texṣer contre Cclef dakini, surtout le coup-nni n Cclef, d taqerḥant mliḥ, ad s-tecfu mliḥ la JSK, 1-0 i texṣer dakini. Donc winna, c'est un vrai problème. Ara nugad ad ifak yes, ad yeqqim akka deg uḥelqum lexsara-nni. Plus les matchs nuls, aṭas les matchs nuls i texdem dakini deg unnar umenzu n novembre. Ami yekcem lweswas ula d les joueurs, qqaren-ak ur tturaren ara mliḥ deg unnar akini. Annar ideg tewwi les coupes, tewwi les championnats, ak qqaren di riyast i la JSK, umbeɛd am ssawḍen les joueurs, umnen yes, donc c'est malheureux. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, l'essentiel n l'information. Iḍelli ur d-neqqim ara, dayen neɛya, nesɛa kra iɣeblan. Voilà. Tiswiɛin qqareɣ-as ad wen-d-ḥkuɣ kra iɣeblan. Yeɛni, tamezwarut, ad d-iniɣ kan, balak ad fakeɣ s teqsiṭ akini i d-yeḍran. Yeɛni, llan kra n leɛbad, ama d irgazen, ama d tulawin, ikerrem-iten Rebbi, yefka-yasen imekwan bac ad xedmen lɣir-nsen. Qqaren-ak, amek akken i qqaren, ttuɣ amek akken i qqaren lemtel-nni n Waɛraben, yeɛni d win ixedmen wayeḍ, d win i d ṣṣeḥ. Donc, nḥar amek tineggura-yakini truḥ la qualité de respect, ẓriɣ ara ttarran ara lwelha iman-nsen, llan kra diɣen yeṭṭef amkan ad yessemɣar iman-is, au lieu ad ixdem lxedma s tazedgant, ad t-ḥemmlen yimdanen, ttudɛin ara s-dɛun s wawal lɛali, et cetera. Rziɣ ussan akkin ar yiwen umkan bac ad d-fruɣ yiwet n temsalt-inu, wwḍeɣ ɣer dinna, rjiɣ akkagi, am yiwen uxeddam, yenna-d: "Ruḥ a monsieur", ruḥeɣ. Wwḍeɣ, ufiɣ dinna une dame akkit, tersa lḥiǧab, ayennat akkit. Axir fell-awen, ssalamu ɛlikum, ssalamu ɛlikum. Umbeɛd la dame-nni tettkemmil lhedra d yiwet n teqcict, teqqim rrif-s, akka dihina, teqqim, nekk qqimeɣ dinna, tesbunneḥ-iyi akken debout. Teqqim teqcict-nni, Ẓriɣ ara d acu i s-txeddem, s-texdem, ur ẓriɣ dossier, ur ẓriɣ tessili-yas neɣ ur tessili ara, neɣ lmuhim, nekkini yenna-d ccawec-nni neɣ amek aɛessas-nni yenna-d ruḥ ɛeddi, amek yewweḍ ɣer din, axir fell-awen, yenna-t ttṛajuɣ ad d-terr lwelha sɣur-i. Ccɣel d tinna, yenna-t akkit, tilifun, yenna-t akkit, nekk beddeɣ akkenni. Umbeɛd texẓer, texẓer, tdewwer-d ɣur-i. Oui, a monsieur, d acu i tuḥwaǧeḍ? Mbeɛd nekkini tura nniɣ-as atan teqqim d tihinna, kemmel d tinna, umbeɛd uɣal-d ɣur-i. Dɣa nniɣ-as akkagi, nniɣ-as a madame, kemmel fak d tihinna, umbeɛd uɣal-d ɣur-i. Awa tenna-d xaṭi, nekk xeddmeɣ akkagi. Nniɣ-as mi txeddmeḍ akkagi, nekkini, ayen akka ara yi-tesbeddeḍ dakini, nniɣ-as d'autant plus meẓẓiyet fell-i teqcict-nni. Tura ma ad tt-iɣimin i teqqim daki tettqeṣṣir yid-m, ad truḥ ad yi-teǧǧ amkan bac ad hedreɣ, ad qqimeɣ. Ah oui, monsieur, yenna tfaq-d akka ciṭuḥ. Bon, tfaq-d, umbeɛd nrégli problème, mais i wacu akkit akkenni? Teṭṭfeḍ axeddim, yefka-am Rebbi axeddim, ama d argaz, ama d tameṭṭut, yefka-yak Rebbi, neɣ yefka-am Rebbi axeddim bac ad txedmeḍ lxedma. Xdem-it s leqder. Ayen ad txeddireḍ yiwen d'une manière akkagi, ad tezwareḍ ayla-k, am ticki nekk ḥusseɣ am temḥeqranit, bien sûr, ḥusseɣ d tamḥeqranit. Meḥsub, tefka akk leqder. Oui, monsieur, d acu i tebɣiḍ? Nniɣ-as, fak yid-s, umbeɛd uɣal-d ɣur-i. Tenna-d, uhu, xeddmeɣ akkagi. Nniɣ-as, xeddmeḍ akkagi, nniɣ-as, vous allez me recevoir. Ad qqimeɣ, nniɣ-as, d'autant plus nekk meqqreɣ. Bnadem meqqren. Ɛyiɣ, effectivement, lḥiɣ am dinna, ɛyiɣ. Donc, normalement, ad tesɛu kra n leqder i yimdanen. Donc, lmuhim, bon, xedmeɣ ayen xedmeɣ, nekkini wwiɣ dossier-inu, normal, et cetera, et cetera. Mais toujours est-il, tettɣima dakini, acuɣef? Lqella n ttrebga, lqella n discernement, les gens qqlen ur sɛan ara ayennat, ur sɛan ara, ur ttmeyyizen ara. Donc, ayen akk yerwi-yi, imi d-qqleɣ, umbeɛd, wallah, ma sɛiɣ ul bac ad d-xedmeɣ quoi que ce soit. Akka, en direct, neɣ ad d-hedreɣ, neɣ ad d-uqmeɣ, ur sɛiɣ ara ul dayen, rẓayeɣ dima, imi ara d-tafeḍ leɛbad d imerẓuga, d imerẓuga, tuɣaleḍ ad tfecleḍ, umbeɛd ur tettɣimaḍ ara bac ad d-txedmeḍ quoi que ce soit. Voilà d acu i fi ɣabeɣ iḍelli, ur d-nxeddem ara en direct, ay xaṭer le moral, il n'est pas au beau fixe, akken qqaren. Mazal ad d-nawi tiqsiḍin am tikini, anda nufa leḥwayeǧ ur leḥḥunt ara yan, mebla ma nessekr-itt ɣef umkan, anwa, et cetera. Mi ad d-nini kan, le plus important, d ttrebga, ilaq imdanen ad sɛuɣ amkan, sɛiɣ, fkan-iyi lbiru, fkan-iyi-d akersi bac nekk ad qqimeɣ, wayeḍ ad d-iruḥ, ad s-fruɣ timsal-is, ur tettaṭṭaf ara akersi-nni i yiman-iw, i yelli, neɣ abɛaḍ yettilin. Xdem les choses dans les règles. Yelli-m-nni, nni-as ruḥ rju dihina, melmi fukkeɣ dakini, ad d-uɣaleḍ. Normal. Donc, ilaq ad tturebbin kra n yemdanen. D lɛib. Xeẓreɣ i la dame-nni, d lɛib. Zemreɣ ad susmeɣ, s-qqareɣ ara, qqleɣ nniɣ-as Allah ar d as-iniɣ. Tura, bon, imi s-nniɣ akkenni, diɣenni, tezmer ad d-ffɣeɣ syenna, ad teṭṭef dossier-inu, ad tcerreg azekka, lawa ad tt-yuqmen. Mi ttettun yimdanen belli yella Rebbi, leḥwayeǧ, ilaq imdanen ad xedmen tilufa tizedganin, ma bɣan ad rebḥen, mulac d lexsara. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ surfet-iyi ma skecmeɣ-d ula d les problèmes personnels yid-wen. Ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Azekka ad d-neqqim, bien sûr, ad nwali Ad nwali le match, ad nexẓer le match yid-wen. Voilà, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.